Ndine Nema Chikhosi, ndine mulimi wa zimbe. Munda wanga nduwu, mundawo ndi waukulu 3.001 hectares. Ndinayamba kugwiritsa ntchito 2011 pamene bambo anga anamwalira. Yeah. It's a hard work. It's a hard work. Kupaliraku kulima ndi khasu nchinthu chowawa kwambiri. Mzerawu ndi wautali ukafika kucha, the hand weeding. Chifukwa choyamba choti poyambapo anthu tinkangolima mwachimbulimbuli, sitimadziwa chimene tikupanga. Koma panopa timadziwa kuti ulimiwu ndi business, and ntchito iliyonse imene imachitika timayitsata kuti apa tikupanga izi kuti tipeze izi, timazitsata zonse. Pano ndiye pakhomo panga, awo ndi mayi anga, enawo ndi azing'ono anga, enawo ndi ana. Nyumbazi tamanga kuchokera ku phindu la zimbe. Banja lonse likuthandizira kuchokera ku phindu limene timapeza ku nzimbe, tikulipira fees, kudya pakhomo pano, tonsefe mukuona. Banja langa lathandizidwa poyamba penipeni pa manyumba anali amaudzu, ndiye takhoma kuchokera ku phindu lomwe tapeza ku mizimbe kucha. Kutsogolo kunoona ngati ndzapanga zazikulu, chifukwa ndili ndi maganizo kuti nditapeza malo pena pake nkumanganso manyumba ena a business. Zidzatheka, nzotheka. Panopa mulimi munthu umapezako phindu lochulukira, chifukwa chonena kuti akupita ku sukulu sakusowekera china chilichonse, kusiyana nkuti kadakhala kuti tisowe fees ndiye kuti ku sukulu sakanapita, koma fees ilipo ndiye kuti akupita ku sukulu akaphunzira, ndiye kuti kutsogolo kadzachita zawo zoposa pamene. Ndine wosangalala.